That is a appointment. Note kuri rakhibi de. Are you prepared for your appointment today? Aji apni laga death laga appointment karone apni tayar ase na nai? Are you ready to meet death? Mora laga din log kuribole apni tayar ase na nai? O biswasi khan, boss pora mati ase, moi laga appointment ase. Ami tayar hoi kene moi laga boss ke moi log kuribo. Ami represent kuribo moi laga skill, moi laga talent, moi laga character, moi laga experience, moi laga documents, moi laga certificate, what I have did. Moi ki kurise aru moi ki kuribole pare. Moi laga boss laga usor te appointment loa piche te he boss pora kobo, apni fit ase moi laga office te kam kuribole, apni ke moi appoint kuri ase. Appointment matlab apni kunba ke lobo pare. Aji after service bi apni kunba kunba logote log kuribole appointment time loi kene ase. Aru etu appointment te jabo karone apni ene najai, apni tayar hoi kene jai. Apni tayar hoi kene jai. Because that is an appointment. Aru death tu hoile permanent ase. Etu permanent ase. Prithibi te dusra kotha permanent hobo pare, napare, moi najane hoile bi, death is a permanent in this earth. Hallelujah. Apni tayar ase na nai? Apni tayar ase na nai? Number 6 point. The only thing you can do with death is, that is preparation. Ekta kothai apni aru moi, ami khan laga mora laga din te kuribo pare, nohole moi khan moriba age te kuribo pare. Death logote ekta he kotha moi khan kuribole para laga ekta ase, etu tu hoile ki ase bole, prepare. Tayari. Tayari. Apni jani ase to, death to appointment ase. Apni aru moi jani ase to, death to hoile appointment ase. To appointment karone, apni aru moi laga mora din laga appointment karone, sob para poila ekta kam kuribo pare moi khan, preparation. Tayari. Tayar hobi. Be prepared for the death. Mora laga din karone tayar hobi. Kali porsu ekta online te kam kuri thaka laga bhai, moi laga ghor te bi aise, moi laga bhai laga sathi ase. Tai moi laga ghor te bi aise. Rati 9:30 to kam kuri kene tai Mother's Day celebration kuribo kali koi kene moi bhai aru tai duijon iman kotha bi kuri kene tayari kuri sob hoi kene ghor te jaise. Morning 4 baji te bhai ke phone aise, sathi tu nai morise. Apni bhabna kuribo pare, "Aji tu eku nohoi, kali tayari kuribo, eku nohoi, aste pra kuribo." Death para apni ke ketia mati ase najane. Apni tayar kuribi de, death karone, etu Isor laga kotha ase. Moi laga proshno ekta ase, are you ready for your appointment? Permanent appointment hobole he ase, lobole he lage, aru etu appointment ase death, mora laga din. Ami duita tinta scripture di kene khotom kuri ase aji laga sermon. Hebrew chapter 9 laga 27 te koise, "And as it is appointed for man to die once, but after this, the judgment." Bible koi ase Hebrew chapter 9:27 te, jeneka manu bi ekbar moribole lage, aru itu piche te bisar kora laga homoi ahibo. Manu ekbar moribole he lage, moribole he lage. Itu appointment kuri kene rakhi dise Baba Jehovah Isor pra. Ami khan moribole he lage. That's an appointment from God. Aru ami khan mora piche te bisar hobo de, judgment hobo de. Aro apni laga appointment te, apni laga judgment karone, apni aro moi tayar ase na nai? Mora piche te bisar kuribole ase de, koi thake Isor para. Isor para ekta kotha apni ke hudibole ase. What did you do with your time on earth? Prithibi te apni ke dia laga homoi te apni ki korise? Isor apni ke hudibo de. Ami khan laga church te thaka believers para loi kene itu Isor laga kotha huni thaka jiman bi manu ase, moi ekta kotha apni ke kobole mon thaka toh ki ase bole? Apni ki kuri ase Isor para dia laga time? Appointment laga din te apni ke bisar kuribole ase. Ami najanibo pare apni ki kuri ase. Apni la baba ama najanibo pare apni ki kuri ase. Hoile bi jinda Isor jani ase apni ki kuri ase. Aji besi leaders khan, aji besi church manu khan, aji besi believers khan, aji besi leaders khan, deacon, deaconesses khan, aji church laga believers, church workers khan, thatta laga life tu chari kene. Thatta laga life tu chari kene. Isor para dia laga atma laga ghor banabole mati thaka believers khan. Isor ke fool na banabi. Isor logote majak nokoribi. Apni ki kori ase? Bisar hobole ase. Isor para etu proshno hudibo judgment laga din te. What you did? Apni ki korise? Juntu time moi apni ke dise. Aji besi leaders khan ase. Isor laga sewa kora bi manu laga sewa besi kora. Pobitro sewa te opobitro jibon loi kene kam kora besi ase. Church majak laga ghor nohoi, Isor laga kam majak laga kam nohoi. Change your life. Change your life. Khali appointment laga din log paile apni ki kobo? Apni ki kobo? Because that is not the end. Mora tu hole khotom nohoi to jibon laga. Mora tu hole notun jibon ase judgment piche te. Apni kot jabo? Sorgo rajyo te jabo, anonto anonto apni thakibo judgment piche te. Norok te jabo, judgment piche te norok te anonto anonto thakibo. Ami khan namoribo to. That is not the end. Yad kuribi. Remember, God will judge you for everything you have done in the flesh. Mangso te apni aru moi ki kori ase, etu sob kotha Isor para judgment te anibole he ase. Apni kuntu jaga te apni laga time khelai ase? Kuntu jaga te? Besi powerful word apni khan ke rakhi ase. Revelation laga book te ekbar jao. Revelation laga book chapter 14 laga 13 te eneka koise. Bible bakyo para koise, "Tetya moi sorgo para ekta awaj koi thaka hunise." John para koi ase. Ekta awaj eneka sorgo para koi thaka moi hunise. Itu lekhibi koi kene John ke Jehovah Isor para tai ke koise. Asirwad ase itu mora manu khan. Kun etia para Prabhu nimite moribole ase. Asirwad ase itu manu khan. Kun etia para Prabhu nimite moribole ase. Prabhu kam kuri kene moribole ase. Prabhu karone jibon di kene moribole ase. Prabhu karone nijor life bachi kene moribole ase. Itu manu mora hole asis laga ase. Hole bi, hoi, Pabitra Atma para koise. Hoi, Pabitra Atma para koi ase. Pabitra Atma para koi ase. Tai khan laga dukh para aram pabo. Kile mane, tai khan ki kam kurise, itu tai khan laga piche te ahibole ase. Praise the Lord. Sorgo rajyo te apni laga piche te ja laga ekta he kam hobole ase, aru etu kam tu apni prithibi te ki kurise, etu kam he apni laga piche te hoi kene jabole ase. Bible para koise, Bible para koise, "Their works follow them." This is the holy word. Powerful word. Apni aru moi laga kam etu prithibi te ki korise na, etu sorgo te piche hoi kene jabo. Ami khan laga piche hoi kene jabo. Bible poribi tate koise. Bible bai koise. Apni kam ki kori ase? Apni kam kora etu tu apni laga piche hoi sorgo te jabole ase. Your deeds will follow you in heaven. Apni ki kori ase? Apni juntu bia kam kori ase, etu he loi kene heaven te jabole mon ase bole, etu bi nohoi. Do yourself, no problem. Do whatever you want to do. Hoile bi nohoi, moi juntu kam moi kori ase, Isor khushi napa, etu kam loi kene moi heaven te najabo koi ase bole, kam tu hoile continue kori lobi de. Because you will be judged before God for the deeds done in the body. Hallelujah. Last scripture pori kene prarthana te jabo. Bible te eneka koise, "Death will reveal all your secret." Heaven te na, apni aru moi ki kori ase, etu prithibi te sob reveal hobole ase. Ekta bi nalukabo. Ekta bi nalukabo. Because death will reveal all your secret, even in this earth and in heaven also. Ekdom powerful verses di ase, loi kene jabi. Psalms 49 te, ahi sob jon jabo. Poribo tate. Psalms 49 laga 10 te koise, "See, even wise people die. Fool and stupid people also die and leave their wealth to other." Bhulibi de, Bible koi ase, sob para buddhi thaka manu, sob para dhon sompoti thaka manu, sob para murkho, sob para stupid ekta bi moribo. Hoile bi tai laga dhon sompoti tu hoile chari kene jabo koise de. Eku bi loi kene najabo. Apni juntu dhon sompoti kamai ase, apni juntu apni laga property ase, juntu apni laga wealth ase, apni laga whatever, chari kene jabo. This is the living word. Bible koise, "You will leave the wealth to other." Kunba karone chari kene jabo. Kunba karone chari kene jabo. 11 te koise, "Their graves will always be their homes." Tai khan laga kabaristan tu hoile etu mora manu khan laga ghor hoi jabo. Aru tai khan tate he bachibo. Tai khan namora agote juntu naam, rasta laga naam, ghor laga naam, kuntu kuntu naam rakhile bi eku bi kam nai koise Bible bai. Sob charibo lage. Even rich people do not live forever. Like the animals, people die. Dhoni manu bi nabachibo. Janwar mora nishina he mori jai jabo. 13 te koise, "This is what will happen to those who trust in themselves." Bible te koi ase ki, eneka wala death ekta, eku bi loi kene jabole napara ekta laga death tu tai khan laga life te aibo, juntu manu nijor karone bache, Ishwar karone nohoi. Bible koise, "This is what will happen to those who trust in themselves." Nijor ke bhorosa kora, nijor laga kotha te thaka, nijor laga ichha te thaka, nijor laga khushi te thaka, tai khan karone hoi ase. Ishwar ke bhorosa kuribole napara. Bible te koise mane 14 number te, Psalms 149 laga 14 te, "Like sheep they must die." Bhira nisina, bhiri nisina mori jabo. Death will be their shepherd. Mora he tai khan laga shepherd hobo. Honest people will rule over them in the morning. Morise, hoile bi dhormi manu, rajyo koribo. Isor para etu apni khan ke aji etu moi rakhibole pa bishi khushi ase. Ahibi ami khan realize koribo. Aji moi kuntu kotha tu putari ase? Kuntu kotha te ami iman proud ase? Isor, moi apni ke jane, moi apni ke buje, moi apni karone moribo, etu laga ase na? Moi nijor karone moribo, etu laga ase? Kali kuntu din log pabo, ami khan kun bi najane. No one knows. Bible te koise, kun bi najane kali ki hobo. Appointment karone tayar hoi jabi. Apni laga kam khan hoshiar para judge koribi, test koribi. Holy sanctuary te, pavitra bhavan te aha biswasi khan life change kori lobi, poriborton kori lobi. Death laga appointment karone tayar hoi jabi. Ahibi ami khan sob uthi kene ekta prarthana koribi. Agar aji laga kotha para apni laga life te ekta bi chui kene ase, hosa ase, moi change hobo lage. Hosa ase, moi laga life te aru bi notun kam ekta bhal kore jabo lage. If you believe, agar biswas kore koile, Isor logote kobi, asis ke lobi, blessing ke lobi. Isor rajyo karone homoi dibi, time dibi, tai karone, tai laga rajyo karone invest kuribi. Ahibi ami khan sob milai kena prarthana koribo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Jehovah pavitra Parmeshwar, apni ke dhanyabad.